ARBC ni case pending tongmani doti paimar hinwi. Retirees group ni pending case pending paimar hinwi. Rehabilitation mar hinwi. Model village khlaimar hinwi. Chini manthai mar hinwi. Chini manthai mar hinwi. Hai khe choba choli hinwi. Hai khe choba choli hinwi. ARBC ni case pending tongmani doti paimar hinwi. Retirees group ni pending case pending paimar hinwi. Rehabilitation mar hinwi. Model village khlaimar hinwi. Hai khe Tamnai muitu khlai rwjaknai reminder hinwi sao. Chwng thangnai 5/1/2021 OSDM, Home Department daityo nawi borok meeting khlaimani. Aphuru agi YY khlaikha. Number one o tongo quota of police cases for all returnees and non-accepted returnees, collaborators, overground must be withdrawn and permanently. Abono pairwdi. Ek number, buchini labo. Court theke police o phaio, police hwnkhe chwngno hoirani phaio. Yak tisai phaibo, accept wngwi tripartite agreement ni wngwi bo. Abo khe ek number. Dui hwnkhe jara chini ritei yak tisai phaiwi chwngno thai rwkha. A jagao lama current twi kwrwi. Hwnkhe aborok manya, tei kaisa khoroksa khoroknwi khe phainai, amo hai kwbang borokno manya. O, tamo hwnai chubanai over, case hwnkhe tongo, dabi hwnkhe rwya. Case khe rwino hoirani khlai tongo, abono bo ma pairinai. Sudu abo romni Kaiba jagao chwngno rwkha, abo Nepal Tila, Kathalsora Dolai, hwnkhe Night Angle, Ambassa Dolai, hwnkhe aro Teliamura, Kunjumura, hwnkhe tei Bisramganj, tei Phulkumari, abo khe NLFT NB ni tripartite agreement special hinwi sao. Nok kwrwi, current kwrwi, twi kwrwini bagwi abo aro tabuk borok tongnani kwrwi bwswk year wngkha 2004 ni 25. Abo 25 bosor. Hwnkhe omono jotoni sai deprive. Chini borok hwnwi mankha. Nok mankha, twi kwrwi, current kwrwi, lama kwrwi, abo khaijakya. Hwnkhe chini borok rokno je chini no ha, chini ha-o no chini allotment, je chwngno kaham khe lama twi rwi nok tangwi thik rwdi hinwi chwng chini chubanai borok rokno bo chwng ma rwnai abono. Tei kaisa tongo, chwngno tabuk revise scheme bai khe je nok chini borokno nwng aswk balokmani bagwi chwngno abo hai khe ma rwnai. Jeta India government saklaijak se tongo je pakka house je chwng nok tongnai rokno ma rwnai. A inquiry wngjak abo se rwya, public hisabe se mana nango. Hwnkhe returnees hisabe mana nango. Hwnkhe abo rok bo khobjago. Tei tamo kaisa chini project ni Khumulwngo o tongo tangjak rang phano tong phano se borok implement khlaiya. Chwng to committee tong phano government se abono failure. Tei tamo hwnkhe chini NLFT NB ni degree college rang tongo, jaga naibikha, tabuk borok fund release khlaiya. Jaga naijak Khumulwng gana o. Abo dati ang chini borokno bo khlainani. Tei kaisa to chwng abono romya, chini chwng bai chwngno Khumulwngo supermarket chini borokno ubo khlaidi. Dogan ni chadi hwnmani, ADC haphang NLFT 50-50. Hwnkhe tabuk ADC haphang sub allotment rwi se, je chini quota no chwng abono khlaimaya wngwi tongo. Tini sir, nongni manthai mai hwnkhe norok tamo khe achuk tei tongnai? Abo tongjaknai. Hwnkhe tai kaisa tamo chini borok rokno je porinani sep sap rwnani abo nursery ni simi chengwi university jora free chwngno ma rwnai. Agi khe class 12 jora baksa mano joto maya abo tripartite agreement abo simi mano single ba abtai khe phainai rok abo manya abo porina nango. Abo hai oro saka, abo returnees wngthung, non accept wngthung, overground wngthung, ba chwngno chubanai wngthung, state government ni under o joto abo hai free. Tei je implementation agreement tongmani central government, state government, tripartite agreement, tei accord, abo wngkha TNV, ADTF, NLFT, KMK, Montu Kaminigura NLFT, NB, NLFT Rajesh Group, hwnkhe abo hai sudu omo khe tripartite agreement ba accord. Hwnkhe omo rogo tongo chini je Roman script, the inner line permit, hwnkhe chini ha bumung swlaijagwi thangmani, buini dophani, buini jenaro habwi thangmani, hwnkhe omo rokno tabuk chwng tamo hwnai chini je ADC area o, ADC area o sok phaithung, tei chini je kok bai hani bumung, kamini bumung, abo a bumung wngthung. Amo hai no sajak. Amo bagwi tamo iko sajak, 11 number je implementation je ATTF ni agreement. Abo mane chini borok ni bagwi, chini dopha ni bagwi je Roman script, tabuk bo chwng abo tei kosto wngbai tongo. Salai kuthum bai tongo, abo permanently abo solve wngthung. Iko thaising saka, thaising sai paikha ang renaming village, river, chini jaga thaini bumung. Tei tamo hwnkhe horticulture, agriculture o joto kai machana tongmani revise scheme khlai, chini borokno abo nangthung. Hwnkhe chini abo to, abo no chwng aswk sai phano machana leader rok ni kaitham quarter sanjak, manjak phano, inner line permit o kok tongo, implementation o tribal rok ni je foods, tribal foods, ADC o twlang nangthung, or pass bo wngjak, hwnkhe abono chini borok ma nangthung, abono ler yaui. Chini borok no to chwng kwbangma age list rijak, inquiry wngjak, rubber mission CM abo district wise tongo, Dhalai o 560 ta maya tongkho, North o 350, Unakoti o 300 aswk, amai South o aswk, yang o aswk. Ebo hai. Omo hai phatarni phainai rokno alkada rohornani, tei chini borok rokno 5000 tabuk chwng kwtal khe kaisa jaga o obo, tamo hwnai kaisa model village chwng sano tabuk kwtal dabi ebo hai. Hwnkhe omo hai khlainai, tamo hwnai chini borok innocent khasiya borok ba chwngno podre pod khlai romo case dao, jail o tongo, arrest wngo. Aphuru mobile rok seize khlaio. Abo tabuk tongwi tongo, 1 bosor, 3 bosor tongo, abo rwjakya. Ebo hai. Omorok no 21 ta dabi. Chwng tamo hwnai jotoni sai khoroksa khoroknwi phainai se borok kwbangma manya. Tripartite agreement to motamuti mano, hai phano aro revise scheme amo hai rok obo khlai nango. Ebo hai ta. Thanai tribal welfare minister Rampada Jamatia tongphuru no problem solve wnglaikha hinwi salaimani abo. Bo tongphuru soi wngkha, Delhi o swi rohorjakha, bo kwrwikha. Hwnkhe bo tongphuru tamo hwnai obo rwkha, rubber le chwngno tamo hwnai 5000 ni saka rwkha. Aswk le mankha. Da bini jora hwnkhe 150 jon le mangrwkha. Bikash ni jora o je 150 jon ta model village wngna bo miyani o kasui tongya da, miyani simi ni verification wngkha ar model village. Obo ta Kamalpur. Obo hai. Hwnkhe obo hai, obo choli tong ta ko. Gam bagwi chwng thani omo simi ya, chini tei bo chwng kwtal kwtal, bo chwng tabuk chini program sakal chwng phai ta. Obo hai. Sir, norok to tini o laharo tok lai slogan rilai demand salaikha. Ayang kuchuk level ni sabo tong, sabo phaikhe norok o lama no Kuchuk level officially je borok phaikhe abo bai chwng abo bo khlainai ta. Ar tei kaisa swngmung tini. Home Department tei minister. Tini to Tipra Mothani YTF ni kaisa bike rally tongo. Norokni yang thike borokno par khaijaknai da? Bo ba chwng understanding borok bo choba ba khlainai. Ang kok salaikha bong GS tamo bai. Norok par khainai.